Happy Sunday ci-in ah tuni-in ah i Topa Jesu thawhkik ni Nipi Siangtho a thakin ah kimuak hi hang. I omna ciat ah Topa'n cidamna hong pia hen la, tuni-in ah a kammal i ngaihna le i zakna tungtawnin zong Pasian kammal in ah mimal kim hong lawng ding a, i sin Lai Siangtho, Joshua Lai Siangtho ahih mah bangin ah Topa in ah Joshua le Israel mite mah bangin ah i zakna tungtawnin ah Kanaan gam sung dong a tung ding, a lut dingin ah Topa in ah thupha hong pia ding hi. Leitung bek hi lo-in ah vantung dong nangawn ah leitung Kanaan gam tawh a kiteh thei lo i Pasian hong bawlsak ahi kham le suang manpha tawh, sun le zan in ah Pasian vang a tanna mun ah, tua mun dongah i tun theih nadingin ah hih Joshua Lai Siangtho in ah eite lam hong lakin ah hong hopih ding hi cih pen i ki-apna le i thungetna bulpi hi. Kum thak khit a kipanin ah i gen to hi-in ah tuni-in ah zong bang ciang tung hiam cih leh, a background pan i pat to hi-in ah, tu-in ah Joshua a lian 1, a neu 5na ciang zo khin hi hang. Tuni-in ah a neu 6na sung tungtawnin ah i vekin ah thalakhawmna nei ding hi manin, a masa penpen in ah Joshua a lian 1 a neu 6na hong sim masa ning ei. Thahat inla hang in, bang hang hiam cih leh amaute piak dingin a pu a pate uh tungah ka ciam leitang hih mite na luahsak ding hi. Topa in ah i simna kammal a thakin ah i tan ciat a ding thupha hong piaksak ta hen. I simna Lai Siangtho sungah kammal thupi mahmah bang na om hiam cih leh, thahat inla hang in cih thu a thangahhuai, a lungmuanhuai hi-in ah, leitungah ulian mihau thuneite kiang pan hong pai hi lo-in ah, van le lei a bawl a nungta Pasian, i nuntakna sih theihna pan hong kem in ah, mawhna khialhna pan eite hong honkhia in ah, tawntung nuntakna i ngah theih nadingin ah a Tapa hong sawl in, tua hong sawl Tapa i Pa Pasian in ah nang le kei tungah tuni-in ah a thakin ah amah hong hopihna hi a, tua thu in bang hiam cih leh, thahat inla hang in, thahat inla hang in, cih thu tuni-in ah tha lakhawm ding hi hang. Tua tawh kizom in ah bang thulu hong behlap ka hiam cih leh, upna tawh nungta zaw ding maw, ahih kei leh launa tawh nungta zaw ding cih thu zong i ciapteh dingin ah thupi ka sa hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho Piancil a kipan Mangmuhna dong pen upna tawh nuntakna, ahih kei leh upna tawh kalsuanna ahih manin, upna tawh nuntakna le kalsuanna sungah a kisam bang hiam cih leh thahatna kisam hi, hangsanna kisam hi. Nidangin zong thahatna hangsanna pen gen khin ngei hi hang. Tua ahih manin ah hih thahatna om hangin ah hangsanna om kei leh kimanna om lo hi. I hangsan mahmah phial zongin ah tha nei kei zel lehang a kimanna om lo hi. Tua ahih manin ah thahatna le hangsanna pen a tonkhawm ding hi a, tua kammal nih tegel i nuntakna sungah i zat theih leh ei a dingin ah Kanaan gam sung lut theih nading thu manpha mahmah ahih manin, tuni-in ah zong i thu upna, i Khristian nuntakna sungah hih kammalte thahatna le hangsanna pen a kisam mahmah hi ci-in ah kipulak nuam hi hang. I kithanemsak le kithanem semsem, kithanem semsem a, tua in ah a tawpna lup ding nangawn ki-ut nawn lo hi. Ei nek ding takpi nangawn an kihuan nuam nawn lo. Kihuan phial leh zong a minsa, sabuai tungah omsa nangawn ne nuam lo, nek ngap lo, mate. Tua ahih manin ah thahatna om kei mawk leh pen thadah hi lian mawk ahih manin ah, thadahna tawh matutna om ngei lo, thadahna tawh bangmah lawhcinna om ngei lo ahih manin, Pasian tawh i kikal i thu upna ahi zongin ah, i pawlpi ciat ah, na pawlpi sungah zong a kisam mahmah hi a, thahatna le hangsanna thupi mahmah hi. Hangsanna cih tak ciangin ah mi tawh kitawng kilai ding a hangsanna hi lo a, Pasian min tawh kalsuanna sungah piakkhiatna khawng hong kigen tak ciangin ah, min 10 a cih leh 50, 100 cihte pawl pen hangsanna ahi ve maw. Hangsanna i cih tua lam hangsanna hi. Lungdamna thu gospel puakin i pai tak ciangin ah, a diakdiakin ah thu um lo mite lak bangah kigen thei khol lo hi. Tua ahih manin ah gospel tract kinei in ah laibu no kihawm a, i mai-ah i muhkholh mi pawlkhat om hi. Tuate pen a kizep dan khawng hong hoih pian a, a khedap khawng hoih pian leh i va nawktoh ding a laibu khat i piak ding pen haksa kisa mahmah hi. Ahi zongin ah thu ngen a ki-apna tawh i kalsuan tak ciangin i mai-ah kuakua om ta leh, puan hoih silh ta leh, a hoih lo silh ta leh, lungdamna gospel thu in ah kuamah khen tuam nei lo a, kuamah deidan tuam nei lo ahih manin ah mi khempeuh a dinga hong kipia Pasian kammal, Pasian thu pen zahtak nei lo, mate khen tuam nei lo. Tua bangah i piak nading nangawn ah hangsanna pen nakpi takin ah kisam hi. Tua ahih manin ah thahatna le hangsanna i neih ngiat ding le tua tawh i kalsuan leh i Khristian upna pen picing ding a, Pasian in ah Joshua le Israel mite mah bangin ah na lamdang khat khit khat hong musak toto ding hi ci-in ah kipulak nuam hi hang. I gensa mah bangin ah, tamvei simsim i gen ta a, Israel mite tangthu pen limtakin ah a background zong tampi tak gen khin ahih manin ah thei ding hi hang. Kum 40 sung gamlak ah hong kivial le un ah hong pai kawikawi, hong pai kawikawi uh hi cih thu thei hi hang. Tua pen bang hang hiam cih leh amau sung mahmah panin ah thuman lohna, amau sung mahmah pan ah upna le hangsanna om lo ahih manin, tua in ah kum 40 bang gamlak nuntakna tawh na na kidim uh a, gam sungah na na om cip uh hi. A taktakin ci leng amau pen a mang hi mawk ahi ve. A gammang zong kici thei ahi ve. Bang hang hiam cih leh amau pai nading pen Kanaan gam sung hi a, Kanaan gam sung a zon uh ciangin a lampi mu thei lo. Tuni lam pai, zan ciang lum, zing ciang lam pai ta le uh, mainawt thei mahmah lo, kikimvel, kikimvel in ah tua tawh kum 40 sung hong sawt hi zen ahi ve. Leitungah mi gammang lakah Israel mite gamman pen a sawt pen pawl hi ding ahi ve. Zomite lakah a gammang i om leh zong ni khat ni nih mangin a kimu kik thei. Pawlkhatte kal khat zong mang thei, kal nih zong mang thei in a kimu kik zong om hi. A kimu nawn het lo zong bel mi om veve hi. Tua in ah i tehkak ciangin ah Israel mite khualzinna ah a tun nading uh tung zo lo a, kum 40 sung gammang cih mawk pen bang hangin ah gammang hiam cih leh upna, ahih kei leh hangsanna nei lo, thahatna nei lo, hangsanna a neih loh manun ah tua in a mailam nawt ding, a mailam pai ding pen paisak zo lo in ah, tua in ah haisak cih ding hi mai ve. Upna nei lo uh ahih man, upna kician, Pasian deih upna a khahsuah uh ciangin ah, a pai nading uh, a sik nading lampi khial lianlian mawk in ah, a mailam a pai ding a zit a vei a kawi zel in ah, tua bang kalsuan uh ciangin ah kum 40 sung tua bangin ah a sawt hi. Tua ahih manin ah bang hong musak hiam cih leh tuni in ah ei Khristian mite zong, ahih kei leh Pasian, Jesu Khrist Gumpa le Honpa a sang thei nai lote adingin ah zong, Jesu ka um hi i cih theih masiah a kigammang hi a, i pian kum, kum 30, kum 50 i pha zongin ah Jesu i san kei leh a kigammang hi. Israel mite gamman mah bangin ah a kigammang hi a, i pai nading lampi takah pai kha lo, i tot ding lampi tawn kha lo ahih manin, tua takah Jesu mu kha lo in ah, Jesu tawh kituak kha lo in ah a na si khin zong mi tampi tak om ding hi. Israel mite zong Kanaan gam tung zo lo in ah gamlakah tampi tak mah na si uh hi. Khangham ta leh, khangno ta leh, amau upna tawh kizui in ah a kalsuan uh ciangin ah Pasian hehna hong tung a, tua santakah minam bup khat a buaisak, minam bup khat i makaihna a zui nuam lo, a phunphunte, a ciakciakte, a complain dente gamlakah mangthang mawk hi. Tua hi tak ciangah kipawlna khawng hi ta leh, biakna sung hi ta leh zong pen a thupi mahmah, mun citengah kipawlna in ah leh makai kinei a, tua makaihna i makaih i zuih leh i tun nading mun a kitung ding hi a, tua hi lo in ah pai un ci-in ah pai nuam lo in ah, a vei lamah na pial se, ahih kei leh tak lamah na pial se, ahih kei leh pawlkhatte ding nuam mahmah lo, a tutna munah tucip cih bangin ah i om tak ciangin ah gamlakah a kiom hi mawk ahih manin ah, hih gamlak nuntakna panin ah i Topa Jesu tawh i kimuh theih nadingin Pasian in a seh makaite, Pasian in a teel makaite i nungzui a, i kalsuan zawhna tan tawh i kalsuan pen ei a dingin ah i manawhna i kung koi lam hiam cih leh Kanaan gam sung hi cih pen limtakin ah i tel ding thupi peuhmah hi. Tua in ah tuni in ah a bul panin ah bangci pan nuam i hiam cih leh, denai gen mah bangin ah upna tawh nungta zaw ding maw, ahih kei leh launa tawh nungta zaw ding cih pen i ngaihsut ding nakpi tak thupi hi. Launa i cih tak ciangin ah dipkuatna, patauhna, lunghihmawhna, ihmut theih lohna zong khat veivei i launa hang hi thei hi. Launa in ah hong nawk tak ciangin ah meh lim pen, an lim pen zong kiduh zo nawn lo. Mate, tua in ah launa i kammal a tuamtuam zong om ding a, tua bang teng sungah, bangci dih a, launa in ah an lim pen nangawn hong duhsak lo. Launa in ah zong hong zekaisak. Launa in ah hong tuantualsak. Launa in ah i tun nading mun hong tung zo losak. Mate, dipkuatna, patauhna i cihte pen launa tawh a kizom ahih manin, tua hi leh nang tuni in ah bang launa nei na hiam? Na kihtak bang om hiam? Mate, na khualzinna sungah nang i lam hong lak na direction pen kua hi a, tua na direction, na kimakaihna sungah nang lungmuanna, khamuanna na nei hiam cih pen thupi mahmah hi ve. Tua in ah dena i gensa Israel mite zong tua dan mah na hi ve. Pasian in ah makai nei lo in ah kuamah sam ngei lo hi. Egypt gam pan mahmah in ah Pasian Moses a na teel hi a, makai dinga a na seh, makai dinga a na sap ahihna tawh kizui in ah Egypt gam pan hong pusuahpih in ah tua tawh gampalak sungah kum 40 sung hong makaih hi. Tua sung in ah thupiang zong i theih tampi om ding hi. Khat veivei makaipa na phunsan un ah, khat veivei suang tawh na den lup sawm un ah, cih bangin ah makaite in haksatna tampi na tuak a, Moses a na om nawn loh tak ciangin ah ama nungah makai dingin ah Pasian in ah Joshua na na teel hi. I gen nopna bang hiam cih leh Pasian in ah makai nei lo in ah bangmah sem lo hi. Pasian in ah mi khat teel, mi khat sam lopi in ah, mi khat tungah tavuan pia lo peuhmah in ah makai dinmun ah kuamah koih lo a, mite zong, mipite zong makai nei lo in ah kuamah pumomsak lo hi. Kipawlna khempeuh ah makai om a, tua makaite makaihna zui in ah mite in ah, mipite in ah a nungah zui in ah, a zui zote a dingin ah makaite gen a um a muangta dingin ah Kanaan gam tun zawh nading makaite lungtangah Pasian in ah upna guan ahih manin, nang le kei zong tuni in ah tua makaihna sungah hong makai i Topa Jesu Khrist upna muanna tawh i lak ding pen nakpi takin ah thupi hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in ah hih khualzinna sungah i lau theihna, i lunghimawh theihna, i patauh theihna tampite bang pana hong piang hiam cih leh muan nei lo hi. Muan, kuamah muan nei lo cihna hi. Leitungah zong muan ngam ding kuamah nei lo. Biakna thu ah, kha thu ah zong Pasian muang zo lo ahih manin, i nuntakna muanna cih limlim hong om nawn loh tak ciangin ah bangci dia, launa tawh kidim ta, patauhna tawh kidim ta, lunghihmawhna tawh kidim ta. Mate, tua ahih manin ah i gen nopna bang hiam cih leh, tuni in ah eite hong makaih, eite lam hong lak dingin ah Pasian a Tapa hong sawl a, tua Tapa in leitungah mihingte hotkhiatna i ngah zawh nading ciang na hong sem khin ahih manin, ama khekhap zui-a i kalsuan ding pen Topa in ah hong deih hi. Tua hangin ah Topa Jesu in ah mi khempeuh in ah ka nung hong zui nuamte in ah ama singlamteh pua in ka nung hong zui hen na na ci hi ve. Tua hi ciangah singlamteh pua a phei tai cih bang om lo hi. Singlamteh pua a leh tai cih bang om lo hi. Singlamteh pua in ah ka nung hong zui in ci manin ah i Topa Jesu pen i mai-a pai ahih manin ah i mai-a paipa i zuih leh i singlamteh puak zong man ding a, tua in ah Topa hong tunpih nading mun ah eite hong tunpih ding hi ci-in ah zong kipulak nuam hi hang. Tua hi leh a masa in ah bang gen nuam hiam cih leh, Launa in ah bang piangsak hiam? Launa in ah bang piangsak hiam cih thu en masa ding hi hang. Tua dingin ah Lai Siangtho hong sim ning in ah, Gamlak Vakna a lian 13, a neu 4 pan 6 sung i sim tak ciangin ah, Israel mite i gamlak manthanna kum 40 khit tak ciangin ah, kum 40 sungin ah Pasian in ah Moses tungtawn a piak Kanaan gam en ding a sawl minam 12te thu na na gen hi. Israel minam 12 ci-in ah i gen ziauziau ciangin ah, a tamzaw in bang telkhol lo ding hi ve maw? Tua manin ah Israel minam 12 i cih kuate hiam cih pen Lai Siangtho sungah na om ahi ve. Tua manin ah na simkhak ngei kei leh zong hoihtak na ngai lecin, Israel minam sungah minam 12 om a, tua minam 12te kuate hiam cih pen thei ding hi hang. Sim ni leh a neu 4na panin ah, a sawl mite min hih bang ahi hi. Reuben minam panin Zakur tapa Shammua. Hih takah kua minam ci? Reuben minam. Hihte pen Israel minam sungah 12 sung panin ah minam khat hi, Reuben minam. Shammua pen a lawhna bang a deihna hiam cih leh, Moses in ah Kanaan gam en ding a minam khat pan, ahih kei leh beh khat sung panin ah mi khat kiteel a, Reuben beh sung panin ah Shammua kihel kha cihna hi. Shammua galvil dingin pai cihna hi. Tua ciangin ah Simeon minam panin Hori tapa Shaphat. Maw, a nihna Simeon minam. A thumna Judah minam panin ah Jephunneh tapa Kaleb. A thumna bang minam? Judah minam. A lina Issakhar minam panin Joseph tapa Igal. Maw, Igal. Igal pen kua minam hiam cih leh Issakhar minam pan hi. Tua ciangin ah Ephraim minam panin ah Nun tapa Hoshea. Maw, Nun tapa Hoshea, ahih kei Joshua. A beisa in gen khin hi hang. Hoshea pen Moses in ah hong sap tak ciangin ah a min laihsak a, Hoshea panin ah Joshua in ah hong kilaih hi. Tua in ah Hoshea pen, Joshua pen kua minam pan hiam cih leh Ephraim minam pan hi. Tua ciangin ah Benjamin minam panin Raphu tapa Palti. Benjamin minam pan Palti kihel. Tua ciang Zebulun minam panin Sodi tapa Gaddiel, maw, Zebulun minam. Tua ciangin ah Joseph minam panin Susi tapa Gaddi, maw, hih takah Joseph minam sung pan. Tua ciangin ah Dan minam panin Gamali tapa Amiel. Amiel pen Dan minam pan hi. Asher minam panin Michael tapa Sethur, Asher minam. Naphtali minam panin Vofsi tapa Nabi, maw, Naphtali minam pan hi. Tua ciang Gad minam panin Makhi tapa Geuel ahi hi. Hih pen gamvan dingin Moses in a sawl mite min ahi hi. Moses in Nun tapa Hoshea pen Joshua ci-in a min khelsak hi, ci hi ve. Tua i gen daudau minamte pen koi pan a hong piang hiam cih leh Jacob sung pan a hong piang hi a, tua Jacob i suan le khak, tua i simsuk mite pen Israel minam, ahih kei leh beh sung panin ah nam 12 in ah a kiciamteh minamte ahi hi. Israel minam i cih tak ciangin ah tua minam 12 teng a kikhen, a kigawm hi a, amau sung panin ah a khangkhang in ah mi hong piang suksuk in ah, bangzah in ah gui khat beh khat ah mi tam ta leh, mate, amau pen beh lutang ci ding hiam, minam min dingin ah Jacob sung pan a hong piang tate i min pen a kilaih thei zong hi lo ahi ve. Tu hun in ah Reuben minam pan ah a pil zaw, a hau zaw a om phial zongin ah, Reuben minam, Reuben ci-a ama min sa thu dingin a kikoih thei kuamah om tuan lo. Tua in ah tua kong genna pen Israel minam 12 i cih det kei tak ciangin ah, nupi naunen pawlkhat na kitel zo pakpak lo dei man ah, hihte pen Jacob sung pan a hong piang tapate hi a, tua tapa 12 pen Israel minam in ah kiciamteh hi, cih thu a gen ahi hi. Tua in ah tua minam i gen, minam 12 teng pen Mosi in ah a pai nading uh Kanaan gam sungah bing pai lo in ah galvil dingin a sawl hi. Pai unla, va en dih un. Tua gam tua leitangah bangci danin ah mite khuasa uh a, bang danin ah kulhte ciang uh a, tua gamah an le tuite bangci dan om hiam, a limci hiam, a limci kei hiam, mite omzia, gamtatzia, suna gamtatzia, zana gamtatzia va en dih un ci-in ah Moses in ah a na sawlkhiat minam 12te hi. Tua hi-in ah tua mi 12te beh lutang khat pan khat ciat va pai uh a, Kanaan gam sung va tung ta uh hi. Va tung un ah tawlpi khat a va om khit uh ciangin ah, a zon ding teng uh zong khin in ah, a et ding teng uh en in ah, a pai nopna teng uh a pai khit uh ciangin hong kile kik uh a, ci ve maw. Paran gamlak Kadesh munah Moses, Aaron le Israel mihonte khempeuh kiangah amaute hong tung uh hi. Amaute, amau le mihon khempeuh tungah thu puak kik uh a, tua leitang a gahte amaute a lak uh hi, ci ve. Tu-in ah tua minam mi 12te Kanaan gam etna pan, a va vil simna pan un ah hong ciah kik uh a, Kadesh hong tung kik uh hi. Kadesh i cih pen Jordan gun pang hi-in ah Jericho tawh kigalsai kha ding hi. Tua hi-in ah hong tun kik uh ciangin ah tua mi 12te in ah makaipa Moses kiangah a muhdan uh report hong pia ta uh hi. Tua leh a masa pawl in bang gen hiam cih leh, kote nong sawlna leitangah ka va tung uh hi. Tua lai-ah bawngnawi le khuaizu tui bangin luang a, ci zen ahi ve. A bawngnawi taktak luang danin na ngaihsun kei un la maw. Hih pen etsakna hi. A gam i hoih dan a gen nuam ahi ve maw. A gam i nopcih dan a gen nuam hi. Tua lai-ah bawngnawi le khuaizu tui bangin luang a, hih pen tua gama gah ahi hi, ci ve. Hih pen a cih ciangin ah tua gam panin ah, Kanaan gam panin ah mihing 12te in ah singgah hon khat hong ciahpih dan uh ahi ve. Hong hih pen ci-in ah hong lak hi. Gah hoih, gah limci mahmah. Zong a khumte a khum pah lel, a thuk dingte limtaka thuk pah lel. Bang hang hiam cih leh a leitang hoih ahih manin, tua gam pen gam cidam, gam nuam, leitang hoih ahih manin ah singgah khempeuh hoih, a kicing bangbang pen khuasuak in ah, a hoih takin ah, lim mahmah hi cihna hi. Hih pen tua gama a gah ahi hi. Ahi zongin tua gama teng mite thahat uh a, ci ve. Tu-in ah mi 12 a paite sung panin ah tua thu pen 10te i report-na ahi ve. Tua gam pen va pai ung, bawngnawi le khuaizu luanna gam hi. Gam cidam hi, gam nuam hi. En in, hih takah kong puak uh nahtangte, lengmawte, apple-te, tangmaite en lecin a lakte golpipi pha ci ahi ve. Tu-in ah bang thu tawh hong zom uh hiam cih leh, ahi zongin tua gama teng mite thahat uh a, ci ve. Thahat uh a. Tu-in ah Israel mi, minam 10te lau ding kipan ta hi. A khuapite uh kulh tawh ki-umin lian mahmah hi, ci ta hi ve. Mihing 10te in ah Kanaan gamte i thahatna le kulhte i muanhuaina thu hong gen ta hi. Tua banah Anak suan le khakte tua lai-ah ka mu uh hi. Amalek mite Negeb gamah teng uh hi. Hit mite, Jebus mite le Amon mite mualtung gamah teng uh hi. Kanaan mite tuipi gei le Jordan dungah teng uh hi, ci-in a gen uh hi, ci. Tu-in ah hih minam 12 sung pan a 10te in ah, tua sunga om Kanaan mite tenzia, Hit mite tenna leitang, Jebus mite tenna, Amon mite tenna, Amalek mite tenna, hoihtakin ah, mi pungin zong lak thei ding uh hi. Hoihtakin ah a tenna mun teng, a min ah, a min ah, min ah, koi gam a teng uh a cih teng hoihtakin ah sianpih a, tua gam pen gam hoih, gam limci, gam cidam ahi hangin, ci ve maw? Ahi hangin tua gam mite pen thahat mahmah uh hi. Tua gam mite pen lian thei mahmah uh hi. A khuapi kulhte zong pen nasia mahmah in ah ei khawngte i do zawh ding nam hi lo hi, zong ci kha lai mai ding uh hi. Tua leh tua dan a mi 10te in ah hong report tak uh ciang a gei-ah Kaleb le Joshua in ah en gige uh hi. A thugen uh ngai gige hi. Tua leh Kaleb in hong dingto bang gen hiam cih leh, ahi hangin Kaleb in Moses mai-ah mite gamdaisakin, thakhatin paito in, thakhatin paito in va luah ni. Bang hang hiam cih leh eite pen a zo thei mahmah ding hi hi, ci ve. Topa minthanna hi ta hen. Eite pen a zo thei mahmah ding hi hi. Tua ciang en pak lehang bang thu kimu hiam cih leh, mihing 12 a paikhawm sung panin ah mihing 10te upna le muhna a tuam khat hong hi ta hi. Hih takah Kaleb le Joseph i muhna upna a tuam khat hong hi ta hi. Tu-in ah bang om lai hiam cih leh, tua ciangin amah tawh a paito mite in tua mite a sim dingin i pai ngam kei ding hi. Bang hang hiam cih leh eite sangin amaute hat zaw uh hi, ci ve. Kaleb in a paito in ah i va la ziau ding hi a cih tak ciangin ah tua a dang 10te in ah hi lo hi, hi peuhmah lo hi. Tua mite sim dingin ah i pai ngam kei ding hi. Ei peuhmah amau mai-ah gal dingin ah pai ngam lo hi hang. Pai thei kei ni, pai ngam kei ni ci-in ah na tangnial pah uh hi. Bang hang hiam cih leh eite sangin ah amaute hat zaw hi, ci ve. Tua ahih ciangin amaute a tamzaw in amau vansang gam thu Israel mite tungah a sia lamin hong puak uh a, ci ve. A sia lamin hong puak uh a. Tuni i Khristian nuntakna sungah hih Israel minam gam en 12te tawh i kibatna tampi tak om hi. Mi inn khat ah na va hawh ciangin ah nai khat sung bang tu nai ve. Na ciah ciangin ah na inn gei-ah na vengte kiang bangin ah, hua takah den ah na hawhna teng, na muhdan na hoih loh teng gen, cih takah gen. A puan koih dan gen, a beel koih dan en, inn sungah vansen dan teng gen in ah, tua na gen khempeuh pen a hoih khat beek om lo. Na report piakna pen a man sam hangin, nang i na muhna man lo ahih manin, hih takah Israel minam 10te mittang mah a bang ahi ve. Israel minam 10 report hoih lo a pia, i Lai Siangtho in ci ngiat ahi ve. A sia lamin hong puak uh a, a cih tua ahi ve. Na muh khempeuh a sia lama gen pahpah lo ding. Na zak khempeuh a sia lama la pahpah lo ding. Tua banga a hoih ding kigen le zong a sia lama a kai veve mite pen hih takah minam 10te tawh kibang hi. A ban a sim leng, kote a van dingin ka va paina uh gam pen a tunga teng mite a puksiasak thei ding gam hoih lo ahi hi, ci ve. A gam hoih lohna zong gen leuleu ta. Tua lai-ah Nephilim mite ka mu uh hi. Kote pen kauphe bang lelin ka kingaihsun uh a, amau muhna ah zong tua bangmah ka hi takpi uh hi, a ci uh hi, ci lai mawk ahi ve. A sia lama thu gen vang lak leng uang theih mahmah hi ve. I gen mi khat i hihna sangin a sia zaw thamtham a kigen. Mihingte i lungsim pen tua hi zen ahi ve. Mihingte zong ci kei ni, Zomite i lungsim. A hoih lam mahmah na kimu thei lo. A uang a sia lamlam a na kimu thei zaw. Hih minam 10te zong tua dan lian ahi ve. Bangci zen uh hiam cih leh, tua gam pen denin a gen masakna bangci ta leh, a gen masakna, tua lai-ah bawngnawi le khuaizu tui bangin luang a, ci zen ahi ve. Bawngnawi le khuaizu tui bangin luang hi, a cih tak ciang a gam hoihzia a gen hi napi in ah, tu-in ah a nuai lam i simsuk tak ciangin ah, bang na gen leuleu hiam cih leh, gam pen a tunga teng mite a puksiasak thei ding gam hoih lo ahi hi, ci ve. Tu mahmah, a den mahmah bawngnawi le khuaizu luanna gam ci, tu-in ah gam hoih lo hi hong ci leuleu uh ahi ve. Tua in ah na pen a sia lama i gen phot leh a hoih piang ngei lo. A hoih lo lama i muh phot leh a hoih a muh ding baih ngei lo cihna hi ve. Tua cianga lungsim hoih lungsim man i neih theih nadingin ah a hoih lama la teitei ding, a hoih lama gen teitei ding cih pen thupi mahmah hi ve. Thugente na gen zel bang ahi ta leh, gentehna tawh gen uh hi sam in maw, a taktak zong hi khol ken cin ah. Jesu le nungzuite khual a zin uh leh, lamgei-ah uisi khat mu ci ve maw. Tua uisi pen nungzuite'n a muh tak ciangah namsia lua, uih lua ci-in ah a nak bang hum ke, kiphit ke uh ci hi ve. Ahi zongin Jesu in ah bang mu hiam cih leh tua uiha mu hi ci hi ve. Uiha a muh tak ciangin ah paak sitset in ah, siang mahmah mawk ahih manin ah a nungzuite kiang en dih ve uh, hih takah uiha siang mahmah paak sitset hi lo maw ci hi ve. Nungzuite gen zong man hi napi in ah, ahi zongin ah a hoih lohna teng mu, a namsiatna teng bek thei cih pen nungzuite'n amau dinmun a gen hi a, Jesu in ah a uih zong za kha mah ding hi, a namsia zong za kha mah ding hi. Hi ta leh Jesu in a uihte, a namsiate gen lo a, bang gen hiam cih leh a hoihna, tua ui bangzah in muat ta leh, uih ta leh, Jesu in ah a hapak sinsen a hoihna pulak se hi. Tua dingin ah Topa'n thupha hong pia hen. Tua ahih manin ah a hoihna a pulak tak ciangin ah Jesu pen Pasian Tapa ahihna lungsim kawi nei lo ahihna pen kilang mahmah hi. Ei a tamzaw pen i lungsim kawi lo mahmah phot ahih ciangin ah i muh khempeuh a kawi a mu. Puan hoih khat, silh khat mu phial leng a puan a hoih hangin ci ve. Khedap bulh a hoih pian khat hong bulh om leh zong a khedap a hoih hangin. A hoihna peuhmah gen nuam lo, a hangin, hangin, hangin vive tawh pai in ah, hoih sam in a puan, hoih sam in a khedap, hoih sam in a lukhu, hoih sam in a pheituam, a hoihna limlim pen kigen nuam lo se hi. Tua ahih manin takah Israel mite in ah hong report-na uh ah tua gam pen bawngnawi le khuaizu luanna gam hi hong cih khit uh ciangin ah tua gam pen gam hoih lo hi, gam sia hi, a tunga tengte zong a leitangin vak zo lo hi, bangmah hoih lo hi a ci nuam ahi ve. Tua gamah bangbang a kicin hangin ah bangmah nungta zo lo hi a ci nuam uh ahi ve. Tua in ah hih takah kote pen kauphe bang lel in ka kingaihsun uh a, amau ngaihsutna gen hi ta hi ve. A tawpna a mi muhte bek uh hi nawn lo. Amau le amau nangawn banga kimu hiam cih leh kauphe a kimu hi zen ahi ve. I lungsim siavang lak le thankik khawnga zong kimu thei dih ve. I lungsim siavang lakin a siatna in hong luah vang lak le bangbang in ah i kizem zongin ah, hoih semsem le hang thankik bang semsem ding hi ve. Tua ahih manin tua bang ngaihsutna i cih pen koi pan hong pai hiam cih leh i muhzia man lo, i lungsim, i mindset man lo, mate, tua pan hong kipan ahi ve. Tu-in ah Israel minam 10-te in ah zong a muhna uh hong pulak uh ciangin ah a hoih lo vive. Amaute sangin ah hua taka mite a thahat zaw dingin ah mu ta. A tawpna bang ciang kimu, amau sungah upna om lo, thahatna om lo, hangsanna om lo mawk ahih manin ah kauphe tawh ka kibang uh hi ci zen ahi ve. Ute naute, kauphe dingin ah Pasian nang le kei hong bawl lo hi. Pasian in ah kauphe tawh a kibang dingin ah kuamah mihingte hong bawl peuhmah lo hi. Pasian a Tapa Jesu hong paisakna kauphete a honkhia dingin ah hong paisak hi peuhmah lo hi. Hih mite in bang na gen lai hiam? Kauphe bang ka kingaihsun uh a, ama muhna ah zong tua bangmah ka hi takpi uh hi ci zen ahi ve. Ka nuih bang za liang e, hih mihingte i upna hansanna a neih loh zia uh pen. A huate in zong no kauphe tawh kibang uh teh a ci hi lo ahi ve. No Israel mite kauphe hi uh teh a ci zong hi peuhmah lo. Tua kauphe hong piankhiatna pen hih lungtang pan hong pai, amau awm sung pan hong gingkhia hi ve. A langte thahatna vive mu. Tua leitang hoih mahmah hi napi in ah, a hoih lohna teng gen, gen, gen. A hoih lohna hong gengen uh ciangin a tawpna amau i nuntakna mahmah zong bangci, kauphe tawh ka kibang uh hi. Amau muhna kauphe tawh ka kibang uh hi ci. Tuate bangci lai? Amau muhna ah zong tua mah, pan kini, kote pen kauphe bang lel in ka kingaihsun uh a, ci mate. Khatna amau le amau pen kauphe banga kingaihsun. A langte a muh tak ciangin ah, a langte pen saipi banga mu in ah, amau pen banga kimu, kauphe banga kimu. Tua ciangin ah ama muhna ah zong ci ve. Ama muhna ah zong tua bangmah ka hi takpi uh hi. Israel minam sung panin ah minam 12 sung pan 10-te pen kauphe a bang uh hi. Tua kauphe pen kua piak ahi a? Kanaan mite piak hi lo. Amau le amau a kipiak ahi ve. Bang hangin amau le amau kauphe a kimu hiam cih leh, a sung uah upna om lo, hangsanna om lo, launa tawh kidim uh ahih manin ah, tua launa panin ah hong piang upna pen bang ahi ta? Kauphe. Ute naute, tuni-in ah Pasian in nang le kei pen kauphe dingin hong bawl hi lo a, ama lim le mel suan ah hong bawl ahih manin, tua Pasian mel pen kauphe tawh laih lo ding hi a. Kauphe tawh na laih nop kei leh bangci laih lo ding? Na sungah upna nei ding, Pasian muanna nei ding. Na sungah hangsanna nei ding, Pasian muanna tawh hangsan ding. Tua na neih nak leh nang pen kauphe suak ngei lo ding. Ahi zongin ah kauphe na suah nop leh kisuak thei, bangci suah ding? Pasian zong muan kul lo, thu zong nget kul lo, biakna tawh zong kizop kul khol lo, na ut bangbangin om lel, kauphe suak ding. Tuate na suah nop lai leh nilai na khat om lai, na muh khempeuh a sia vive a mu ding, na gen khempeuh a sia vive gen, thuhoih gen ngei kei inla, na veng na paam teng gen siasia ding, na lawm na gual teng gen siasia lel ding, na kisem khempeuh wiphan thapai ding. Tua dan na om lecin nang pen a lulu a bang suak? Kauphe suak ding cihna hi. Tua ahih manin ah hih takah Israel minam 12-te, Pasian in Moses tungtawnin ah, no 10-te tua tengah pai unla, no nihte tua tengah pai un, ci tuan lo hi. A thu vaikhakna a kibangin vaikhak hi. A paizia ding uh, gam a va etzia ding uh, a vekun ah mihing 12-te mai-ah a kibangin a vaikhak hi. Tua mah bangin ah mihing 12-te zong a paina uh kibang hi. A va etna uh Kanaan gam sung kibang hi. A etna mun uh kibang hi. Tua kulpite zong va mu khawm uh hi. Singkung singgahte va mu uh hi. Leitang hoihna hoih lohnate zong va tel uh hi. Minam tuamtuamte tenna zong va mu khawm uh hi. Tua ahih leh bang hangin ah mi 10-te in hih bangin ah bad report, a sia lamin ah taden hong puh a, bang hangin ah hih takah Joshua le Caleb in ah a hoih lam positive in ah taden hoih, good report hong nei mawk ahi a. A paina uh kibang, a muhna uh zong kibang. Tua leh kua mawh, kua lungsim man lo, kuate sungah upna om, kuate sungah muanna om, kuate sungah hangsanna om cih pen kitel hi. Pasian tawh i kalsuanna sungah ute naute, tuni-in ah i kisap bang hiam cih leh hangsanna hi, upna hi, Pasian muanna hi. Tua teng i neih nak a, tua teng tawh khual i zin nak leh i leitung nuntakna sungah i mavang ding a, i daupai ding a, i mai-ah kikhak kongpite kihong ding ahi hi. Tua ahih manin ah upna tawh nungta zaw ding maw, launa tawh nungta zaw ding? I Lai Siangtho simna Joshua lian 1 a neu 6na sungah, thahat inla hang in, bang hang hiam cih leh amaute piak dingin a pu a pate uh tungah ka ciam leitang hih mite na luahsak ding hi, cih thu ahih manin tuni-in ah hih galvila pai, gamena pai minam 12-te tangthu limtakin ah i nuntakna sungah kei koi mun a om ka hiam, mihing 10-te lakah maw, mihing nihte lakah maw cih pen i kisittel ding thupi hi. A tamzaw cih a man hi tuan khol, khin khol lo hi na khempeuh maw. A tawmzaw phial zongin ah a tawmzawte upna le Pasian muanna tawh a kidim nak leh a tawmzawte cihna zong man veve tham hi. Negative lungsim tawh a kidim, hoih lo lam vive tawh a om mihing 10, 100 sangin ah upna muanna, Pasian muanna tawh kidim khat le nih pen nakpi takin ah thupi zaw hi. Tua ahih manin ah hih mihing 12-te, Sawmte in ah thusia minam sungah hong thehthak tai, khaici bang hong vawh tai. Minam nihte in ah amau muh bang a mipihte sungah zong khaici hong thehzak tai. Mihingte pen man zaw ta kei leh a tam, a tam lamlamah ki-um zaw mawk ahih manin, Israel mi a tam zaw thamin zong mihing 10te i report-na hong um kha ding uh hi. A tawm zaw thamin ah mihing nihte report-na hong um kha ding uh hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah hih mihing 10te upna tawh kidim za a za a na um kha mite tua Kadesh gamah a vekin a sumai in ah tuate Kanaan gam sung lutsak lo pah lian hi. Mi tawm zaw ta leh Joshua le Caleb-te i gen bangin ah a na kalsuan, a na um kha mite a vek un ah Jordan gun kantan in ah Kanaan gam sung lut in ah gualzawhna ngah uh hi. Topa minthanna hi ta hen. Tua ahih manin ah tuni a i gen Pasian kammal tungtawn in ah Pasian in ah upna muanna tawh a nungta ding le hangsanna tawh Pasian muanga a nungta kalsuan i suah theih nadingin a za ngai mi khempeuh Topa in ah thupha hong pia hen. Amen.